Vlbv́n taq nø nøngmaq Katolik shvngø̀mré rìò rosary rø vjú røtshàì we dang svng dvtit tvlelv́m íe. Kristuò wurgáng mvsat Vpè, Angcè pè, Shànshér Pvlacè bø̀ng vdùng taq. Amen. Dvzv́rrìò kv́mnøt vjú røt kà. Muqlàng nvng rvgaq pv̀n vrv̀m shvngbe pv́nmv́n Gvray Gvsvng kaq ngà kv́me. Gvray lòngzà pè nøngmaq Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng gø ngà kv́me. Kristu ang nø Shànshér Pvlacèò kùngà vcv̀m nvng chø̀myo vjø̀ng Maria taq cv̀mré góng í nø gv̀l yv̀ngà. Wulgvng mvdv̀m gønshaq dvbǿmshì shì bǿì nø køm yv̀ngà. Cupvng móng svng dìá mì nø vshø̀m ni wani taq shì yv́ng kèní zùna mì. Muqlàng kaq ngangá mì nø Vpè Gvray Gvsvngò vbv̀ngpà yv́ng rūngá mì. Shìrì nvng zúnshìrì svng kàngélv́m rvt jórpùng bv̀ng taqkèní ang vrá dì daqe. Shànshér Pvlacè Gvray kaq svng gø ngà kv́me. Shànshér we Katolik shvngø̀mré, shànshér vsvngrì shvngbe Kristu taq tiqdø v̄le. Í dv́ngte mvràrì shvngbe svng chutnàe. Shì yv̀ng vsvngrì vrá tiqkvt zùn daqe. Dvciq lvpat gønshaq zí lúne. Yadang shvngbe svng ngà kv́me. Amen. Vkàngpè Yesuò júrøt kà. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq Gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshaí, nà móngdàn laq tuq daq. Muqlàng taqlap nà nøt èí dø rvgaq tø̀m taq gø laq vl daq. Ni vrv̄m nøngmaq taq raì we v́mlv́m aqlv́m dèni nøngmaq kaq svng èzi daqsha. Vsvngí nøngmaq kaq svng nàlé vtni we mvràrì nøngmaqí chutnàì padø nøngmaq mvràrì svng gø èchutnà daqsha. Dvløt rà yv́ng svng nøngmaq mèshølshàni mvgvm màshvla we dang vrv̀m kèní shèlut daqsha. Amen. Ave Maria júrøt kà. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmaré rì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Shvgùn zàywà kà. Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè Gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dv́r. Nv̀mlat nv̀mpv̀ng kèní vl dø tiqdvchá, akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dv́r. Amen. Vlvbv́n taq nø Katolik shvngø̀mré rìò nár vbìnì taq rosary rø vjú røtshì we rvnaq we mvtú dv̀ngrì pungwà dv̀ng svng dvtit tvlelv́m íe. Rvnaq we mvtú dv̀ngrì tiqtut Yodan tiqyv́ng Yohan wur taq Yesu Gvray tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 16 ciq svng dvdvm jv́nglv́m wàí. Yaci taq nø nøngmaq gǿ vrv̀m vtoshì lú nì we jejúrì svng oqà wàì taq sórí nøngmaq gǿ vrv̀m dì we tvrà vrv̀m vtup vtip í we shvngbe Gvray ang nøt ílv́m dvpvt yaci taq vmè Maria wur taqkèní tiqdvtv́ng Vkàngpè Yesu svng røtnímshìlv́m wàí. Vkàngpè Yesuò júrøt kà. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq Gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshaí, nà móngdàn laq tuq daq. Muqlàng taqlap nà nøt èí dø rvgaq tø̀m taq gø laq vl daq. Ni vrv̀m nøngmaq taq raì we v́mlv́m aqlv́m dèni nøngmaq kaq svng èzi daqsha. Vsvngí nøngmaq kaq svng nàlé vtni we mvràrì nøngmaqí chutnàì padø nøngmaq mvràrì svng gø èchutnà daqsha. Dvløt rà yv́ng svng nøngmaq mèshølshàni mvgvm màshvla we dang vrv̀m kèní shèlut daqsha. Amen. Ave Maria júrøt kà. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmaré rì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmaré rì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Shvgùn zàywà kaq, Vpè, angcè pè, shànshér pvlacè Gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dv́r. Nv̀mlat nv̀mpvng kèní vl dø tiqdvchá, akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dv́r. Amen. O Vkàngpè Yesuá, nøngmaq mvràrì svng èchutnāshà, mvrà dø̀ngjø̀m kèní nøngmaq kaq svng èchv́ng daqshà, pvlacèrì kaq svng muqlàng móngdàn kaq dègóngāshà, téwa nø nàò dvsházā jejú ràrì svng goa nø èshvla bǿshà. Amen.